Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 1 March 2023. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti musayiwale Satana ndiye tate wa bodza, onse okonda bodza ndi kulichita ndiwo ana wake. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 4 limene ndikuchokera pa 1 Mafumu 13 kuyambira ndime yake ya namba 11 mpaka na ndime ya namba 25. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, tsono ku Beteli kunkakhala mneneri wina wokalamba. Mmodzi mwa ana wake anamufotokozera zonse zomwe munthu wa Mulungu anachita kumeneko tsiku limenelo. Anamuzanso abambo ake zimene ananena kwa mfumu. Abambo awo aja anamufunsa kuti, kodi wadzera njira iti? Ana akewo anafotokozera njira imene munthu wa Mulunguyu wochokera ku Yudayo anadzera. Ndipo abambo aja anati kwa ana akewo, mangireni chishalo pa bulu. Anawo atamangira chishalo pa bulu, nkhalambayo inakwera pa buluyo ndipo inalondola munthu wa Mulunguyo. Inamupeza atakhala pansi pa mtengo wa mthundu ndipo inamufunsa kuti, kodi ndiwe munthu wa Mulungu amene anabwera kuchokera ku Yuda? Munthuyo anayankha kuti, inde ndineyo. Choncho mneneri wokalambayo anati kwa iye, tiye kwathu kuti ukadye chakudya. Munthu wa Mulungu uja anati, sindingabwerere nanu kapena kudya chakudya kapenanso kumwa madzi kuno, pakuti ndauzidwa ndi Yehova kuti usadye chakudya kapena kumwa madzi kapena kumeneko kapenanso kubwerera poyenda njira imene unayenda popita. Mneneri wokalambayo anayankha kuti, inenso ndine mneneri ngati iwe, ndipo mngelo wa Yehova anayankhula nane mawu a Yehova kuti, kamubweze abwere ku nyumba yako kuti akadye chakudya ndi kumwa madzi. Koma anamunamiza. Choncho munthu wa Mulungu uja anabwerera naye ndipo anakadya ndi kumwa madzi ku nyumba kwake. Ali pa tebulo Yehova anayankhula ndi mneneri wokalambayo amene anamubweza munthu wa Mulunguyo. Iye anafuwulira munthu wa Mulungu wochokera ku Yudayo kuti, Yehova akuti, iwe wanyoza mawu a Yehova ndipo sunasunge lamulo limene Yehova Mulungu wako anakupatsa. Iwe wabwerera ndi kudya chakudya ndiponso kumwa madzi kumalo amene iye anakuwuza kuti usadye chakudya kapena kumwa madzi. Choncho mtembo wako sadzawuyika m'manda a makolo ako. Munthu wa Mulungu atatha kudya ndi kumwa, mneneri amene anamubweza uja anamangirira chishalo pa bulu wa munthu wa Mulunguyo. Akupita anakumana ndi mkango pa msewu ndipo unamupha. Mtembo wake unagwera pansi pa msewu. Bulu uja anayima pambali pake ndipo mkango unayima pafupi ndi mtembowo. Ndipo taonani, anthu ena amene ankapita mu msewumo anaona mtembowo uli pansi potero, mkango utayima pambali pa mtembo uja, ndipo anapita nafotokozera anthu mu mzinda umene mumakhala mneneri wokalamba uja. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira ndi mawu onena kuti bodza ndi chida choopsa chimene Satana amagwiritsa ntchito pofuna kugonjetsa wanthu onyamula choonadi. Kamundimva kani? Kunama ndi chida choopsa kwambiri chimene Satana amachigwiritsa ntchito pofuna kusokeza, pofuna kugonjetsa, pofuna kusokoneza malingaliro a iwo amene anyamula choonadi. Kunena kwa zoona, abale okondedwa, vanthu chiyambi cha zinthu amatha kuyamba bwinobwino, koma mkati mwa ndime mdyerekezi amayamba kubyala malingaliro onama, ndi malingaliro amenewo, okondedwa, amene amakwanitsa kumchotsa munthu pa choonadi, kumsokoneza munthu, kumpangitsa kuti munthu atayike. Inu ndinu mboni, mwaonapo anthu ena amene kale ankayima pa chilungamo, ankachita zogwira mtima, pano padasokonekera. Mwafufuze mpeza kuti pena adagwira zosagwira, adagwira bodza, adamba kuyenda ndi zinthu zimene sichilungamo. Tsono. Kuchenjera kwa mdierekezi nkwakuti bodzali limaoneka ngati chinthu chotchipa, chochepa, chosaopsa, koma dziwani lero lino bodza ndi chinthu choopsa kwambiri zedi, chifukwa chili ndi kuthekera kokusokoneza, chili ndi kuthekera kokuyambanitsa ndi Mulungu, chili ndi kuthekera kokupweteka, kokutayitsa choonadi. Bodza lachabe kwambiri zedi. That's why Satana amalikonda, chifukwa anthu ambiri samalizindikira, ndipo zowawa zobwera kutsogolo kwa bodzalo samazindikira. Ndi chifukwa kumakhala kwa pafupi kupusitsidwa ndi Satana. Kamundimva kani, okondedwa? Tamva mawawa. Anthu ambiri azunzidwa, asweredwa mtima, ataya nthawi, aberedwa chuma ndi kuona zopweteka zambiri chifukwa chotsatira bodza. Mawu awa ngoona. Tili ndi anthu amene, kunena kwa zoona, azunzidwa, kuzunzika, kuona kiyama ndithu, kuona zokhoma chifukwa choti iwowo adatsatira bodza. Ndikuyankhula ndi wena pano amene atanamizidwa adakamba zina zimene pano pasikuazunza, nkutheka nzamankhwala kumene. Ndikukamba ndizona pano pakanika kuti akhoza kutulukamo bwanji, nkutheka ndi ngongole. Pano pakukanika kuti akhoza kutulukamo bwanji, mwina adayamba zachimasomaso. Pano pakukanika kuti akhoza kutuluka, ndiwopanikizika lero ndipo alibe ndi mtendere womwe, akuzunzika chifukwa adatsatira zinthu zabodza, adanamizidwa. Hey, ndikukwatira, hey, tipanga zakati, koma wononga zambiri, akuti kudalira munthuyo. Ndikukamba pano, okondedwa, akusautsidwa kwambiri chifukwa adatsatira zabodza. Alipo anthu ena, okondedwa, ndi osweka mtima, adali ndi chiyembekezo kwambiri pa zinthu zimene zidali zabodza. Okondedwa, mtima wawo udazikika pa zimenezo ndipo chiyembekezo chawo chidakula kwambiri, komano pa zinthu zimene nzabodza, nzopanda pake. Potsatira bodza adabzalika chikhulupiriro, adabzalika chiyembekezo, ndipo pokazindikira kuti sizoona, mtima wawo udasweka, malingaliro awo adabalalika, akuyenda moyo wa ZP, zabwino palibe, chifukwa chakuti adatsatira bodza. Ndikamene ndizona amangosisima panopa, chidaluma chakuda ndithu, moyo wawo udasinthika, moyo wawo umangopwetekedwa chifukwa choti pena adatsatirapo zabodza. Tili ndi anthu, okondedwa, amene ndi okhumudwa kwambiri, ataya nthawi, amayembekezera madzamphutsi chifukwa wina adapusitsa, adawanamiza, iwo tere kumadikirira zimenezo. Pano patazindikira chilungamo, adafika podziwa, "Ndataya nthawi, ndikadadziwa izi sinkadachita." Bodza ndi lachabe, laakulukuta zaka zonsezi kuyembekeza zinthu zoti kulibe, zinthu zoti ndi zabodza. Akamakhala amadzimvera chisoni, "Ndidataya nthawi pa zinthu zoyipa kwambiri zedi, adandinamiza." Anthu ena, okondedwa, aberedwa chuma, zinapita ndalama atawapusitsa ndi bodza. Kuli masamu ambiri ku dziko kuno oposawo omayimba foni kuti, "Ayi, ndatenga katundu chokera ku Theba etu, ndili pa boda, ayi, titumizani ndalama chifukwa m'bale wanu amene ali ku Joni watumiza katundu." Oduduka adapereka ndalama zimenezi, adaberanso zimenezi. Ndikuyimbira choka ku Airtel kuti enemu pafunika izi ndi izi, ndeyamba ndimatumiza ndalama kuti tipange process. Anthu oduduka, zidachitika ndithu zimene. Komanso pali zina, okondedwa, zimene munthu ataliyala bodza lidapereka chiyembekezo mpaka natu ma documents apa ndi apa, koma nukhala ngati zoonadi. Adabwera ngati m'bale, adabwera ngati bwezi kudzakongola ndalama, "Ayi, ngadzapanopereka mudzatenga nyumba iyi apa, mudzatere apa, mudzatere." Ali tambwali thereto, okondedwa, atakhulupirira bodza limeneli, adapereka chuma chimene chidapita, chidapita, chidapita. Bodza ndiloopsa kwambiri zedi, limazunza moyo, ndipo tate wabodzali ndiye mdyerekezi. Anthu akhumudwitse, alira misozi, chuma chidapita, katundu adapita, ochita kumpereka ari kumpereka atali wanyata bodza, osati masewera, zidapita. Ndikukamba inezi ndizoona. Okondedwa, anthu ambiri aona zopweteka zambiri chifukwa choti iwo adatsatira bodza. Ndifuna kuthandizeni mawu alero, abale okondedwa. Musakhale achangu ndi oduduka pa zimene mwamva ndi kuziona. Fufuzani choonadi nchiyani, otherwise mukhala mmodzi wa anthu amene mulira chifukwa cha bodza. Bodza limaliza, limapweteka, limavulaza moyo. Kamundimva, okondedwa? Kani ndimvetsana, abale okondedwa? Anthu ambiri onyamula choonadi koma wosadziwa kukhala tcheru pa zabodza amataya choonadicho mosavuta, ndipo iwo eni amatayika mosavuta. Mwa ichi samalani, samalani. Munthu amene mwanyamula chilungamo, kaya ndi mtumiki wa Mulungu, kaya ndiwe ndani, koma ngati sukhala tcheru pa zabodza kuti no ulizindikire bodza ndi kulipanga block, ngati sukhala tcheru pa zimenezi, ndikuuza, utaya choonadicho mosavuta, utaya zaphinduzo mosavuta, iwe mwini utayikaso mosavuta, chifukwa bodza lili ndi kuthekera kokutengera kutchire, lili ndi kuthekera kokuononga, lili ndi kuthekera kokudiliza. Ichi samala, samala. Ndikukamba ine zindizoona. So ndi mtundu wathu walero wokondera omangomvera zilizonse, ndimati ndikambe maonekedwe ndi chilungamo ndi ziwiri zosiyana. Musamakonde kukhulupirira anthu popeza kuti anthu acheda, mulira. Musamakonde kukhulupirira anthu ati poti ngankhope kabwino, mulira. Musamakonde kukhulupirira anthu ati poti timauti awo tumveka ngati ta chilungamo, mulira. Ndi zimene mdierekezi amagwiritsa ntchito zimenezo pofuna kupweteka miyoyo ya anthu. Chimene inu muyimepo nchoonadi chimene muchidziwa, kazilibe kanthu akamba ndi ndani, kaya wavala kolala kaya ndi ndani, koma ngati zikusemphana mchilungamo musatsatire, chifukwa mukatsatira mulira. Osamabzala chikhulupiriro pa zimene maso anu akuona, aa, pa zimene makutu anu akumva. Yambani mwafufuza choonadi nchiyani pa zimenezi. Mukhale ngati walikanikani ndithu pa chilungamo, angadidimu ndithu pa chilungamo, koma zikuthandizani. Mukamangoduduka nkumangotengeka osafufuza choonadi, ndikuuzani, mupweteka ndipo mulira. Anthu adamaliza masitayilo oti masiku ano amakhala ngati anthu olumala koma asali olumala, cholinga akubere ndalama. Amakhala ngati ovutika asali ovutika munthu, cholinga angotenga zinthu zanu mosavuta. Amakhala ngati achilungamo, kubwera ngati anthu okhulupirika, ndipo anthu akumakwanitsa kuchuna mawu ngati munthu wa Mulungu, kumayankhula ti mawu anga kuti no iyeyo ndi wodzazidwa ndi Mzimu Woyera, ali mthakati theretu, ali mcholinga. Ndipo ndimati ndichenjeze, wacholinga satopa, amalolera kuoneka ngati abuse kumayambiriroku, bola iye akwaniritse cholinga chake. Samalani, si mawu onse mudzamva amene choonadi. Fufuzani chilungamo ndi kuchitsata, koma mukakhala oduduka, ukondedwa, mulira misonzi kwambiri. Ndikukamba ine ndizoona. Ena akunditsimikizira kuti abusa, ine ndapusitsidwapo ndi munthu amene adabwera ngati mtumiki wa Mulungu, akulalikira ngati zoona, komatu anthu nkumagwa nkumati kumawawa ndi zenizeni, ali tambwali umangopereka mtima nkumathawa. Okondedwa, dziko lino mdierekezi ali pachangu kwambiri zedi. Samalani, samalani. Ndidazindikira zimenezi mpaka ndidamvetsetsa mawu a Yesu amene akuti mudzazindikira choonadi, ndipo ndi choonadicho chimene chidzakumasulani. Ukamayenda mchilungamo umapewa zochuluka, okondedwa. Ukafufuza choonadi nkumachitsatira umakhala ndi mtendere wa mumtima, zambiri umazipewa. Chifukwa Yesu ali ofunikira kwambiri mitima ya wanthu. Kutsatira mawu ake kuti chilungamo choopsa kwambiri zedi, chifukwa ndi zimene zimagonjetsa bodza. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, nkhani yomvetsa chisoni kwambiri imene mfumu ina mu Israeli imachita masewera kumtaya Mulungu nkuyamba kupembedza mafano, mpaka nati kupanga chigome choyikapo sembe zoperekedwa ku mafano. Ichi Mulungu chidamuyipira, natuma mtumiki wa Mulungu kuchoka ku Yuda apite akayidzudzule mfumu imeneyi, ndi adampatsa chenjezo: pamene ukupita usakadye kumeneko, usakamwe kumeneko, ndipo njira imene upite popita imeneyo usakabwererenso pa yomweyo, ukadutse njira ina, pita kachite zimenezi. Ndipo chizindikiro choti ndili nawe limodzi, iweyo ukayankhule mawu awa akuti guwa la sembe ili lidzang'ambika, ndipo kuti phulusa pamenepo lidzamwazika, ndipo zikachitikadi. Adapita nkukachita zimenezo. Okondedwa, akuchita zimenezizi vana a mneneri wokalamba, mtumiki wa Satana, mwana wa Diabulosi, ankamva zimenezi. Ataona zimenezi adakawauza abambo wawo, kwabweratu mneneri wina ochoka ku Yuda ku, wachita izi, wachita izi, ameneyo ndi mtumiki wa Mulungu. Okondedwa, mawu awa atafika m'makutu a mneneri wokalamba uyu, mtumiki wa Satana wokonda bodza ndi kulichita, akuti, "Kodi wadutsa njira iti?" Namulozera kuti, "Ayi, ndipite kumene kozenezeni bulu wanga." Adapita pokakumana naye mtumiki wa Mulungu, nawonso opanda discipline, omanenapo kena kalikonse. Akuti, "Kodi ndiwe amene wachokera ku Yuda?" Akuti, "Ine ndine amene. Tiye ku nyumba ukadye." Akuti, "Ayi, Mulungu wandiletsa." Akuti, "Ayi, inenso ndine mtumiki mzako. Mngelo wa Mulungu anabwera kwa ine, wandiwuza kuti upite ukadye, ifo ntchito yako wamaliza." Ajati ugodyeka upita. Ali pa tebulo akudya, Chauta adagwiritsa ntchito chinene chokalamba chomwechi, akuti, "Sunandimvere, zikuonekere zovuta." Akupita mnjira yomweyo adaphedwa ni mkango. Adafikiranji pakufa chotere? Adamvera mawu abodza. Adafikiranji poononga utumiki chotere? Adamvera mawu abodza. Adatengeka nzopanda pake zimene zidakathetsera utumiki pa njira, zidakathetsera moyo wake pa njira, zidampangitsa ayambane nchauta, achitire mwano Yehova potsatira bodza. Izi zimene zidakachitika mpaka na lero. Vanthu mautumiki wawo athera pa njira chifukwa akutsatira bodza. Vanthu moyo wawo kuthera pa njira akutsatira bodza. Vanthu, okondedwa, akuona zopweteka zambiri akutsatira bodza. Kungotengeka, kungotengeka, wosakhazikika pa choonadi, zawononga. Zili zina tikamazilingalira moyo umati, "Koma ndikadakhala pa choonadi chimene ndimachidziwa, sindikadakumana ndi vuto lotere. Ndikadayimabe pa chilungamo cha Ambuye, sindikadakafika pa zinthu zoterezi. Ndikadatsatabe zimene Mulungu adandiwuza, sibwezi pano ndili mchopweteke chimene ndili mochi." Awa akukhala ma common problems pakati pathu amene Yehova akundilimbikitsa ndikuchenjezeni. Tikhoza kutulukamo mu zimenezi tidatsata chilungamo choona. Ameni. Mawu amene, wakondera, tiphunzamo zinthu zingapo izi. Choyambirira, Mulungu akakukonda nakupatsa zoti uchite, Mulungu akakukonda nakuonetsa choonadi, mbali yakuti uteteze choonadicho imakhala m'manja mwako. Ameni. Mulungu akanena, "Mwana wanga, ndiwe mbusa. Mwana wanga, iweyo ndiwe mneneri. Mwana wanga, udzichita izi. Mwana wanga, yenda motere," akakupatsa gawo lako pakena kalikonse, kunena kwina akakuonetsa chilungamo cha zinthu, udindo woteteza chimenecho umakhala m'manja mwako. Iweyo ndi amene ukhale ndi ziganizo zakuti, "Kodi ndiyenda bwanji mchoonadi choterechi?" Zili ndi iwe. Mneneri uyu adapatsidwa uthenga ndi ntchito, "Kachite uku," ndipo adampatsanso malamulo wake akuti atsatire. Now udindo woteteza zimenezi udali m'manja mwake mwa munthuyo. Akasewera pa zimenezi, akapanda kuyima pa choonadi, azitaya ndipo aziwononga. Ndi mmene zidachitikirapo. Okondedwa, vuto limene lili kwa anthu ambiriso ali nawo, amene Mulungu adawapatsa utumiki, komano iwowo sakupanga guard utumiki wawo, sakuuteteza, akungomvera zilizonse, akumazitaya. Adapatsa maonekedwe abwino monena kuti ateteze kuoneka kwawo kwabwino potsata zenizeni, akungoyenda yaviyavi ndi uhule, zidatayika. Chinthu chimene suchitetezera, nkana chabwino bwanji, chimatayika ndipo chimawonongeka, popeza udindo oteteza chimenecho umakhala m'manja mwako, umakhala m'manja mwako. Mwaiji ngati ufuna kuti ufikire pa chimene Mulungu akufuna, unafunika iwe munthu upange wekha chiganizo cholimba mu mtima mwako kuti ndidzayima pa choonadi chimene Mulungu anandipatsa, ndidzakhala mchimene Mulungu amanena, ndidzakhazikika pa choonadi, ndipo sindidzavomereza zabodza zina zochoka kunja zisokoneze moyo wanga. Chiganizo ichi nchoti aliyense amafunika apange payekha m'moyo mwake ndipo adziyenda mchimenecho. Ndizofunikira. Ngati simpanga chiganizo chimenechi, kutayika sikuli patali. Tsoka lake, okondedwa, alipo anthu ambiri amene adapatsidwa zinthu zapamwamba kwambiri zedi, koma nokuthekera ndi mphamvu yakuti akhoza kuyima motere alibe. Masewera amenewa ndi amene awataya modabwitsa kwambiri. Ndikudandaulireni mawu alero, musakhale mmodzi wa otero, kuti chimene Ambuye wakupatsani musachiteteze ayi. Yehova adakupatsani banja, litetezeni. Musamvere mabodza akuti ayi, kumeneko kwamutere ayi, mutaya zabwinobwino. Yehova adakupatsani ntchito, isamalireni. Musamvere mabodza ena obwera ndi mdyerekezi akupusitsani. Yehova adakupatsani utumiki, utetezeni. Ngati inuyo simutsatira chimene Mulungu akunena, mutayika. Yehova adakupatsani zochuluka, zitetezereni. Mukatsata mabodza, mutaya zimene Mulungu adakupatsanizi, ndipo sizionekera kuti nzabwino ayi. Kamundimva kaya? Udindo woteteza chimene Mulungu adakupatsa kuzoyipa umakhala m'manja mwako. Mukhala atcheru kwambiri. Ameni. Chachiwiri ndi chokondedwa, pachoonadi pamafunika discipline. Pachoonadi pamafunika discipline. Musakhale ndi mbwebwe womafotokoza zilizonse ayi, mukhale ndi focus ya zochitika. Discipline imeneyi ikuthandizirani kuti mungokwaniritsa chimene Mulungu akufuna. Zingamveke bwanji ngati zili zoti simbali imodzi ya zimene Ambuye adakupatsani, musadangwanike nazo, zitayeni. Ndikukambiranji mawu amenewa? Mtumiki wa Mulungu uyu atatumidwa, pita uku ukayankhule mawu awa, ukachite izi, usakadye, usakamwe, njira imene udutse popita ukasinthe, ukadzere ina pobwera. Adakachita chimene ndi adakangokhala zokhazi basi. Wina aliyense akabweretsa mawu ena aliwonse osiyana ndi izi, asamvere. Kaya atatchula dzina la Mulungu, kufika na Mulungu yemweyo ndi amene asinthe yekha chiganizo. Discipline yoyimabe pa zimene Mulungu wanena ndi kuzichita mosapita kumazere kapena kumadzanja ndi imene idzatithandize kuyenda mchoonadi, chifukwa ngati ali Mulungu amene wanena mawu ndiye wasinthaso, ndiye kuti pakamwa pa Mulungu pamene pananena mawu oyamba, ngati pasintha, payankhulenso pakamwa momwepo. Koma musamve izi kuchokera kwa wina, chifukwa akhoza kukhala maganizo ake. Discipline iyi inafunika. And number two, zomangoti uwulula kena kalikonse kamene Mulungu wanena, kumafika pomadziyanika kuti aliyense akudziwe, aliyense adziwe kena kalikonse kamwe iwe, ndi kamene kamapanga attract amabodza kuti azindikire chinsinsi chako nakugwetsa mosavuta. Ziwiri izi zimundimvetsetse, mumvetsetse. Mukhale munthu inuyo amene mudzichita chimene chili choonadi. Musamangokhulupirirapo wina aliyense ayi, musamangosintha zinthu zanu mwachisawawa ayi. Chimene mwapatsidwa kuti ichi chimatere, imani pa chimenecho, khazikikani pa chimenecho. Kaya wina akamba zina, kaya wina akamba zotani, zake zimenezo. Chimene mudamva inu ndi ichi, chitani chimenecho. Mapuresha azibwera ochoka mkamwa mwa mdyerekezi ofuna kupangitsa kuti zinthu zisayende, musasunthike mtima, khazikikani pa chimenecho. Kama ndimvetsa kaya? Kusintha masiku ali nthawi yomangosintha zinthu, upanga izo, upangakonso izo, upangakonso izo, ayi, khazikikani. Mtumiki wa Mulunguyu adafuna kuti akhazikike pa zimene Mulungu wanena. Funso limene ndikanakamuthandiza lonena kuti, kodi Mulungu wandiuza chiyani? Mulungu ati ndipange izi, ndipange izi, ndingopange zokhazo zimene Mulungu wandiuza, full stop. Kaya anthu afuna kuti ndipange motere, kaya anthu afuna ndizichita motere, kaya anthu afuna ndikhale motere, aa, pangani zokhazo. Ma pressure awa, atumiki a Mulungu, petsetseni. Ukayamba kutumikira anthu nkumakudziwa, okuweruza amachuluka, chifukwa umakhala ngati iweyo ndiwe munda wa mbali mwa msewu, okamba za iwe amachuluka. Ndifuna abusa mbolalikira muzitere izi, muzilalikira kuso iziso izi, mufuna muzipanga zotere, kuvala muzitere. Mulungu sadandiuze zimene ukamba iwezo, izo zimene iwe ukufuna. Ndidzachita chimene Mulungu adanena kuti ndichite, kaya uthenga wokunyasa, kaya wokusangalatsa, koma ngati ndikukwanitsa chimene Mulungu adanena, zanga zili bwino. Osamatengeka ndi zimene gulu likunena. Social media iyi ikhoza kutengera kutchire ukayitsatira. Chimene uchite iwe ndikutsatira zimene mawu a Mulungu amanena. Kodi Mulungu akutuma kuti uyankhule kuti chani? Osati kodi zikubebera anthu ndi ziti, kodi zikusangalatsa anthu ndi ziti, zikugwira mtima anthu ndi ziti, aa, koma kuti chikugwira mtima Mulungu ndi chiti? Chimene adandiuza kuti ndichite, chimenecho chita. Kaya anthu aombera manja, kaya saombera manja, zilibe ntchito, bola iwe wokwaniritsa kuchita chimene Mulungu anena. Discipline inafunika kwambiri zene, koma zomangofuna kutchuka azizizi zikuchotsani pa chifuno cha Ambuye. Samalani, samalani, samalani. Mutengeka ndi kumvera zina zopanda pake ndi muvulala nazo. Kamundimva kabale kunepa, satani zokhazo zimene Mulungu akunena. Nanenanso kuti kanthu aka mumvetse, koma sunga zinsinsi zimene Mulungu akuwuzani. Osamangouza pa aliyense uthenga umene Mulungu anena kuti mukauze anthu. Uzani anthu zimene anthu akhoza kudziwa, adziwitseni, koma zimene ndi za inuyo zisungeni mwa inuyo. Tili mu nthawi imene aliyense afuna azika zake poyera. Kuyanika zinthu zanuku nkumene mukuzionetsa nokha kwa mdyerekezi, kuti mdyerekezi ayambe kuphika mapulani okupwetekani. Mudzikwanitse kubisako zina. Kodi mukumva inu? Kena kalikonse pa status pa Facebook, kena kalikonse, kena kalikonse, zimenezi zimene zikupangitsa kuti mdyerekezi azizidziwa namaphika mapulani okupusitsani, chifukwa full information yonse ya inu ali nayo. Mtumiki wa Mulungu sadafunika anene chimene kuti Mulungu anandituma izi, aa, akadangokana moti, aa, sindichita. Osati kuchita unena kena kalikonse, Mulungu anarere, Mulungu anarere, Mulungu anarere, kalikonse kuyanika kena kalikonse. Muzibisako zina kuti chemwali tumvana, kumabisako zina achimwene, kumabisako zina zimene zofunika inuyo. Chinsinsi chimene chimene chikupulumutseni kwa amabodza ena. Akadziwa amabodza chimene mulili, aphika mabodza nakutengani kutchire, koma akapanda kudziwa, kusadziwa kwawoko kukuthandizani kuti mupite kutsogolo. Osamangoyika kena kalikonse poyera. Ayi, khalani khalidwe, discipline achimwene. Kamundimvetsa kani? Ichi chimudziwe ndi kuchitenga, zikuthandizani. Kanthu kena okondedwa, samangokhulupirirapo zilizonse, mudzavulala. Musamangokhulupirira zilizonse, mudzavulala. Ndikukambiranji mawu amenewa? Mneneri wokalamba amuza kuti, nanenso ndine mtumiki mzako, mzimu wa Mbuye, mngelo wa Mbuye wandiyankhula za iwe, tiye ukadye ku nyumba. Motsutsana ndi mawu a Mulungu, timawu tonena kuti nanenso ndine mtumiki mzako, nanenso ndine mneneri, tidamufola mtima. Timawu toti mngelo wa Mbuye anandiyankhula kuti ndikubweze, timawu timeneti tidamufola mtima. Munthu sakumudziwa, sadachezepo naye, kungomukhulupirira basi, kungomukhulupirira basi, osadabwa ayi, osafufuza ayi, basi kungomukhulupirira basi. Okondedwa, musakhale ndi chikhulupiriro chabodza chotere, imani pachoonadi. Machitidwe amenewa ndi amene ambiri podzipereka ku zimenezi apweteka. Nkhani zabanja zomwezi, munthu simumudziwa, mwangokumana naye, koma kumpatsa moyo wanu, komatu kumukhulupirira kwambiri. Kumudzi muli pachilungamo inu, mukomba mgolo basi, mali asapempherereni ine Efronili. Aa, mwayiwala kuti inu mudangokhulupirirapo zonse zopanda pake. Inu sikuti poti munthu mwamuona lero auyankhula timawoto ngati bwino, wavala ngati mtumiki wa Mulungu, ayankhula kuli bodza ku dziko lino. Anthu amachita kuchuna zovala, kuchuna mayankhulidwe, kuchuna machitidwe a zinthu kuti akunamizeni. Musamangokhulupirirapo zilizonse, mudziyima pa choonadi chimene mwafufuza napeza ichi nchoonadi. Okondedwa, mtumiki wa Mulungu uyu, okondedwa, adangokhulupirira, kuntengeka ndi zinthu zopanda pake zosazidziwa. Anali munthu wosavuta kupangidwa convince. Chimenechi ndi vuto. Ndiye ndimati kuchenjezera abale okondedwa, pajatu tirigu ndi namsongole zilimo muno, achilungamo ndi abodza alimo muno. Mungakhala munthu wophweka womangotengeka zimene anthu anena, ndikuwuzani, mutayika. Munafunika muyime pa choonadi, musamangotenga kuti o ati uyiso mtumiki wa Mulungu akamba zizona. Iyayi, ena akutitchula atumiki a Mulungu ali atumiki a Satana ngati nene lokalamba uyu. Samalani kuphweka muli nako koma mtengeka nzizonse, kumakhulupirira zinthu msanga. Choti alipo enaka amakhulupirira zinthu msanga, kumabakira chimene sakuchidziwa. Kamoyo kamene kakulizani koopsa, kakukhaulitsani, kakukhaulitsani. Imvani mawu anga, kakukhaulitsani koopsa. Munafuna mukhale ngati munthu wovutirapo, ofufuza kaye choonadi musambe kuchidziwa. Uyu adakanena mawu kuti aa, mwati Mulungu akuyankhulani, Mulungu yemwenso andiyankhulenso ine, andiyankhulenso. Ndikupatsani chitsanzo cha ine mwini. Alipo ambiri amene andiuzapo ine mawu, aye abusa, Mulungu amatiyankhula, amati inuyo utumiki muzitere apa, muzitere. Kuti aa, tsono tu Mulungu poyitana ankayitana ine, nukulibe chimatandiuza Ambuye ine inu simuchidziwa. Ngati mawu mukambawo ali Chauta anditsimikizira ineyo, ndipo ndzamba kuzichita mukambazo, simudzasowaso kuti chifukwa ndikudziwa adandituma. Ngati angasinthe zochita andiuza ineyo, ndipo ndimumva iye akuyankhula monga ndamvera poyamba. Mwa ichi sinchita chimene mukambacho. Ulengedwa ngati wa mwana umodzi chimene akuchita ndi mmene moyo nafoti zichitikira. Koma ngati mungotengeka, mudzafa momvetsa chisoni monga mmene mtumiki wa Mulunguyu adafera. Bodza mapeto wake limakaononga moyo, limakaononga tsogolo, limakaononga zimene zidali zabwinobwino, limakatayitsa chimene chinali chopambana ndi chabwino pa moyo wanu. Okondedwa, bwanji muthandizike ndi kulingalira kwa mawu amenewo kuti mupewe kuonongeka monga adaonongekera mtumiki wa Mulunguyu, kuti mupewe chipsinjo ndi chopweteka monga mmene uyu adazionera. Nzopeweka zinthuzi. Mupewa bwanji? Pakuyima pa Yesu basi ndikukakamira zimene Yesu wanena. Sindikuletsa kutenga upangiri ayi, koma upangiri uzibwera molingana nchimene Mulungu adanena. Upangiri uzikhala ndi chitsimikizo chochokera pamaso pa Mulungu. Musasunthe za Ambuye pomvera maganizo a anthu, muvulala. Musatsatire bodza nataya chilungamo, muona tsoka. Ambuye akuthandizeni kuyima mbewa choona nthawi zonse. Amen. Echipembezo.